Hola, soy Iago de ModPC y hoy me gustaría enseñaros el Tazens Stridor, un altavoz de la marca Tazens muy original. Es un altavoz USB de muy pequeñas dimensiones que puede ser muy útil para usuarios de portátil y bueno, para más gente, depende de la situación. Es un altavoz muy original. ¿Por qué es tan original? Porque en lugar de tener una caja de resonancia, una membrana con la que emite el sonido, lo que hace es emitir vibraciones que se trasladan a la superficie donde tengas depositado el altavoz, de forma que suena con bastante más fuerza, con mejor cuerpo que otros altavoces de este tamaño. Pero bueno, lo mejor es oírlo. Bueno, antes de oírlo, vamos a verlo. El aparato es una pequeña caja de metal, está recubierto de pintura negra con textura baby skin, no sé si conocéis a qué me refiero, pero bueno, es de un tacto suave. Incluye el logotipo de la marca Tazens en la parte de delante, y aquí podemos ver la parte de abajo. Esta parte de abajo es un pequeño círculo de metal con un pequeño círculo de goma que es el encargado de transmitir las vibraciones desde el círculo de metal. Bueno, este aparato funciona tan sencillo como depositarlo en una superficie y conectarlo a un ordenador. Yo, por ejemplo, por aquí pues he traído un portátil y podemos ver que efectivamente el aparato tiene tan solo una conexión USB. ¿Por qué tiene una conexión USB en lugar de una conexión jack? Pues muy sencillo, porque el altavoz contiene en su interior una tarjeta de sonido en sí mismo. Es decir, que ya tanto se alimenta por el USB como pasa el sonido por él, y no hace falta ni siquiera tener tarjeta de sonido en el ordenador, porque podías tener estropeada o ya que estropeada cualquier cosa, bueno, pues seguiría funcionando. Bueno, en cuanto lo conectamos a un ordenador, al USB de un ordenador, el ordenador nos lo detecta como una tarjeta de sonido C-Media. Los drivers de estas tarjetas de sonido C-Media están disponibles en todos los sistemas operativos más importantes, yo que sé, Windows XP, versiones más modernas de Windows, Linux, MacOS. Bueno, pues casi cualquier sistema operativo ya viene con estos drivers, por lo tanto no vas a tener ningún problema al conectarlo, en instalarlo. Es especialmente sencillo. Bueno, en cuanto lo tenemos instalado ya podemos trabajar con él, porque todos los programas se han configurado para funcionar con él mismo. Antes de probarlo directamente, querría enseñaros pues cómo suena el portátil, este portátil en concreto, sin más. Así, en cuanto le doy a la cancioncilla, que tengo ya el volumen a tope, podremos escucharlo, ¿no? Vale, no tengo el volumen a tope. Aquí podemos escuchar. Vale. Aquí podemos ver cómo, bueno, el volumen no es muy alto, es un portátil que no tiene unos altavoces especialmente potentes y bueno, la verdad es que suena un tanto metálico, no es un sonido que tenga demasiada potencia, no tiene muy buenos graves. Bueno, este es el sonido de este portátil, ¿no? No es una maravilla, podría ser mejor. Bueno, es lo que intentamos solucionar con el Tazens Stridor, tener un sonido, bueno, perdemos el estéreo, obviamente, pero tampoco es algo que importe demasiado si estamos hablando de un par de pequeños altavocillos de portátil. Bien, lo que estamos intentando es que suene con un poquito más de volumen y sobre todo con un poquito más de cuerpo, que los graves sean graves, los medios sean medios y los agudos sean agudos. Es decir, un mayor rango de frecuencia que el que nos pueden proporcionar unos altavoces de portátil, al menos de un portátil que no tenga unos altavoces especialmente buenos. Bien, directamente, en cuanto lo he enchufado de nuevo, puedo cargar una canción y ya directamente sonará desde el nuevo altavoz. Bueno, como veis, lo he dejado sobre la superficie del portátil. Entonces, sobre la superficie del portátil, que es una capa de plástico fina, que no tiene pinta de hacer buena resonancia, efectivamente no lo hace. Estamos escuchando un sonido bastante similar al que estábamos escuchando antes. Un sonido muy metálico, como cuerpo. Bien. Automáticamente, en cuanto lo levanto, suena mucho más bajito, tiene aún menos rango de frecuencia el sonido. ¿Por qué? Porque está sonando solamente esta capita de metal que lleva el propio altavoz, la que se encarga de realizar las vibraciones. Bueno, automáticamente, en cuanto lo ponemos en una superficie de madera, aunque esta mesa no es especialmente buena, de hecho no es de madera maciza,
bueno, vemos como automáticamente el sonido mejora muchísimo. Ya tenemos un volumen bastante más potente que teníamos con los altavoces del portátil. Y no solamente eso, sino que podemos escuchar unos, como he dicho, unos graves que realmente son graves, unos medios que tienen bastante fuerza, y bueno, los agudos ahí están también. Bien, como yo he dicho, esta superficie no es especialmente buena. Pero bueno, tenemos una mejor en la propia mesa que puede ser la bandeja del teclado. Esta es la bandejita del teclado. Bueno, he hecho la prueba antes y efectivamente pues suena un poquito mejor. Es curioso, dependiendo de la superficie en la que lo dejemos, pues tenemos un sonido decente como el que estamos escuchando en este momento. O bueno, el sonido que hemos escuchado antes. Por ejemplo, pues podemos hacer unos cuantos experimentos aquí para divertirnos un rato, como puede ser dejarlo sobre la propia caja, sonido bastante malillo, o dejarlo sobre esta columna, en la que bueno, pues suena un poquito mejor. Ya, pues bueno, algo tan interesante como puede ser dejarlo en una pared de pladur. Esto es una pared de pladur que suena, vamos, de maravilla. Eso sí, estar como un idiota sujetando un altavoz contra una pared no creo que sea muy útil, pero oye, suena muy bien. Las paredes de pladur suenan de maravilla, hay que tenerlo en cuenta. Y bueno, no sé, pues entre los objetos más extraños que me he encontrado por la tienda, he decidido traer esto para hacer un poquito de publicidad de mi marca de vodka favorita, que si lo ponemos en el tapón pues vemos como no suena especialmente bien. ¿Os dais cuenta? Es lo típico, tener una botella de vodka en la tienda. Bueno, esto es solo en Bilbao. Bien, bueno, en Bilbao y en Rusia, supongo. Bueno, lo ponemos sobre el cristal, vemos cómo vibra el cristal. Hace efectos de sonido muy extraños. Hombre, depende en la superficie donde lo dejemos, pues puede hacer un sonido más o menos raro. Pues bueno, más o menos esto es todo. Voy a bajar un poquito el volumen. Bueno, más o menos esto es todo. Es un aparato con una funcionalidad, bueno, reducida, digamos, porque obviamente un portátil ya tiene sus propios altavoces que mal que bien pues suenan, y tampoco es que con este aparato consigamos una calidad de sonido impresionante. Pero bueno, es una cosa especialmente portátil, cabe pues en cualquier bolsa de portátil, y bueno, se puede, yo qué sé, se puede utilizar para también, pues, por si se te ha estropeado la tarjeta de sonido del ordenador, o bueno, te apetece tener un altavocito en casa un poquito más decente que los típicos altavoces de escritorio, y quieres que sea especialmente pequeño. Pues bueno, esto está claro que ocupar no ocupa nada, o sea, lo puedes dejar en cualquier sitio. De hecho, como lo que hace es sonar toda la superficie, esto no se nota muy bien, da la sensación como el sonido es especialmente envolvente, que sale de una superficie grande. Y esto es más o menos todo. No hay mucho más que decir de este aparato. Es, como hemos dicho, es económico, cuesta unos 20 y algo euros. Lo que puede salir es costar una tarjeta de sonido USB, por ejemplo, que tiene incluida. Bueno, pues así de económico es. Y es USB y no tiene más misterio que este. Es un producto original, divertido, y que bueno, a alguno le puede sacar de un apuro. Pues muchas gracias por escuchar la review de este Tazens Stridor de la marca Tazens, y espero que pronto estemos aquí con una nueva video review. Hasta luego.